Saib na, nrau kiag xwb khub no, twm muaj caub na. Ua yau. Ua txawj tas zog. Twm nrau muaj caub mas li no, ya ya xwb na. Ua txawj tas zog. Txawj ib yam ntau. Khov ib yam ntau no. Zoo ib yam ntau, muaj caub meem them. Sib luag zog ntej. Saib lom zem mas khub no xwb. Muaj zog ib yam ntag yom. Sib nrau lawm thiab tso tom tod ntag. Nkag qhov muag twg. Ua yug. Qab raug qab raug. Npaum nkaus ob niag tab. Ua yug. Ceev faj, rov tim pas ntses ko ceev faj. Nrau ntev khub no. Niag ntav muaj zog dua lub ntsis. Txhob sawv tsam nraim lawm. Sib luag no khov yam yam. Ua yug, txawj laj tas tas li. Nqaij tes tiag. Kub luv them rau. Txawj nyom mas rau muag them tus kub luv. Rau qhov muag sub. Hlais qhov muag. 20 puv no mam rub. Tau sab kiag. Hlais pob muag, to kiag qhov no. Tus kub ntas txawj nqe tias yom. Twb pheej pheej no. Liam rau. Sib luag zos mas ib pliag tso. Ib pliag tso mas twm ib tau sab ne. Maub liam. Ib co tias kom khib, ib co tias txhob khib. Laj qhib tus kub ntev no. Saib kawg khub no na. Ua yog txhob nrug kiag mas tus ntas nws laj. Ua yog. Saib kawg nkaus khub no na. Ua yog. Ua yog. Ua, tso pob ntseg. Tso pob ntseg. Khib tus ntawd mas. Khib. Khib kom tau ob niag rau. Txhob maj rub tom ko.